Erev tov. Parashat Vayigash. Rabbi Elazar Migarmais in Sefer Harokeach sunga chu ipi asei em? Hapta sunga kut hung lhung ding, hinlang hapta sunga thilsoh hung um ding hijeng jongle, Parashat Hashavua toh hin akijopmatna um ji ti ahi chu. Ahile tuchung i parasha u, Parashat Vayigash toh ahung lhung ding, 10 Tevet hi ipi akijopmatna um am? Iti ahile, Binyamin toh kisai a in sei diu hin tin, Binyamin, Yosef sopipa Binyamin chu, ama hi, ama Nachala, ama gamsunga Beit Hamikdash hung kisa hin tin, ipi jeh a 10 Tevet na chu ana ngol u ham iti ahile, Beit Hamikdash kisuhset patna dinga panmun ana lah pat nau, block ana bol pat nau, Nebuchadnezzar te in. Hichu hoiya hung kipan ham tile 10 Tevet na hung kipan ahin, hichea chu ana kingol ahi chu. Achuti ahile, Beit Hamikdash toh Binyamin chu ipi kisaina um am tile, Binyamin gamsunga Beit Hamikdash kisa ahi jeh a chu, tuchung i parasha uva Binyamin chu, Yosef in Binyamin ngong akoi a kap chu, Vayipol al tzevari Binyamin achav, vayavek Binyamin bacha al tzavarav ti chu. Yosef chun Binyamin amu chun, Binyamin ngong a chun akingai in angong chunga akap e ti chu. Ahile, Shir Hashirim a khu ipi ati ahile, Beit Hamikdash chu ipi ati le, tzavar toh tekah thei ham, ngong toh tekah thei ham ti chu. Shir Hashirim Dalet, pasuk Dalet na chu. Chapter 4, verse 4 na. Kemigdal David tzavarech. Kemigdal David tzavarech. Ati chu. Tzavarech. David tzavarech. Tzavarech chu ipi ham tile ngong tina chu lol. Ngong tina hin tin, ipi jeh a ngong khelkhel toh Beit Hamikdash chu atekah ham iti ahile, mihem itahsa chunga ilu hi Hashem toh tekah intin, tahsa, itahsa pau hi Am Israel te toh tekah intin, nalu toh natahsa hin jopmatna chu ipi ham itile, Beit Hamikdash tzavar, ngong hi ahi chu. Nangong in nalu toh natahsa ajopmat banga chu, Hashem toh Am Israel te hin jopmat chu koi ham iti ahile, Beit Hamikdash ahi chu. Chijeh a chu Binyamin ngong a chu akingai in, Yosef chu akingai in akap e ti chu. Chuti ahile, 10 Tevet toh Parashat Shavua chu hung kisaina, akijopmatna hung um ahi chu. Ahile, chukit jongle, i tzavar u, i ngong u hin, i lol u hin, gui ni anei intin, gui khat na hi i neh i chah ho lutna, gui khat pa hi hui lutna hi kit intin, gui khat pa chu neh le chah lutna pa chu ipi toh tekah ham iti ahile, Beit Hamikdash a kituhdoh, Beit Hamikdash chu ipi ipi a kimang ham, Korbanot Lachmi le Ishai. Korbanot Lachmi le Ishai ti ahi chu. Aban le anina a chu, Ki beiti beit tefilati. Isaiah bung 56 chang 7 na chu. Ajeh chu Beit Hamikdash chu kataona in ahi kiti ahi chu. Hitobang ma a chu, i thil neh pa ho hi Korbanot Lachmi hintin, neh chungchang thu Lachmi, Lechem a pat ahung kipan hintin. Khat Tefillah pa chu, Tefillah hung hi tengle, natao ding tengle hui ngai chu. Chuti jeh a chu Beit Hamikdash chu i lol, i ngong toh tekah ahi ahi chu. Chuchu Yosef in Binyamin ngong bula akap banga chu, tuchung i parasha u sunga hi 10 Tevet hung lhung ding um ahi chu. Tov, tun parasha chu pan leu hen. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר. Yehuda in Yosef chu akinelpi e ti chu. Ipi jeh a kinelpi ham? Benjamin akoi den ding jeh a. Parasha masa a chu Benjamin bag sunga ajukhon ana um den e ti chu na. Hiche jukhon ana um den tah jeh a chu, hiche jukhon hin nungdel pa chun, ipi ati ahile, kapu uvin thilpha nabolpeh jouse chu nangho in ase lama nale u ham, tia asei a chu, nangho hi mi gucha nahi bou uve. Kapu judon a khon nagumang uve, tia agangoh ahile, Yosef sopite sese hin, keiho hitobang mi chu kahi pouve. Natahsan lou ahile, ven. Kaguh ngei ngei uva ahile, kabon uva suh kachan diu, kabon uva hi suh a kaum diu ahi, ati uve chu. Ale, an check uva ahile, Benjamin khon a um ta. Benjamin khon a um intin, Yosef in, nangho sese nakinungle diu, Benjamin sese suhchang ding ahi, ati phat na chu kinelpi e chu. Ipi ati ahile Yehuda in kinelpi ham? Kabon uva suhchang ding kahiuve, kitisa hilou. Akimudoh ngei ngei, kaguh ngei ngei uva ahile, kabon uvin suh in pang uvinge ati hi a. Tua chu Yosef in hana kha discount abolpeh chu la. Nangin na inmun, example a chu, nangin na inmun chu lehavdil, na inmun chu million 3 in najoh e. Mi khat hung intin, million 6 a hung choh got nei chu. Million 6 a hung choh got man a chu, nakinelpi ding ham ti chu. Nang natun chu la. Atung nang nei chu la. Ale hitobang ma chu Yehuda in ati la chu, abon uva suhchang diu a kisei. Yosef in Benjamin bouseh suhchang ding ahi ati phat na, anel e chu. Bonchang kei uva suh ichan sang uva khat seh seh suhchan chu phachom ja lou. Ipi jeh a kinelpi ham ti chu. Hale tun. Ipi jeh a hitobang a chu Yehuda in kinelpi ham iti ahile, ati la chu, ama lunggel a chu, hitobang a hi kanung uva hung kinungdel a, thil nagu uve, tia hung kisei ahile chun, kabon uva suhchang dinga kaum uva ahile chun, hiche vang hi Yosef kana johdoh jeh u, kasopipau Yosef kana johdoh jeh uva, chunglam a kipat a Pathen in gotna ding le kachonsetnau sopthengna dinga, suhchang dinga hi eigot u hitante, ti lunggel chu anei chu Yehuda in. Hijeh chun be'ahava, kipah tah a asa nei chu, suhchang ding chu, abon uva suhchang ding chu. Tile Yosef in, Benjamin bouseh suhchang ding ahi ati phat a chu, anel e chu. Ipi jeh ham? Hiche vang hi chonset lhouthengna ding, chonset sopthengna ding toh akisai tapoi. Ajeh chu Yosef joh lah a chu Benjamin jaolou ahin, Benjamin ajao talou ahile chun, chonset lhouthengna lah a toh kisai lou, kijop mat lou ahi tina ahitan, hijeh a chu tia Yehuda in Yosef chu anel ahi ati chu. Hiche vang hi chunglam a pat ahipon, ati jeh a chu anel ahi ati chu. Hiche a chu anelna a chu ipi asei ham Yehuda in? Nangin atil a pat a hi gamvelhi nahiuve nati a, keihon jong gamvelhi kahipouve. Pa khat cha kahiuvin, sopi hijat jat kahiuvin, sopi khat kamansah uvin, athi, kamansah uvin, asopi khat, kasopi khat vang chu kapau koma ume, tia thu thengtheng, thu dihdih kahin sei ahiuvin, nangin jong ipi ati le hiche ho nasansan chu neidoh u ham? Na ipi nakisaina um ham? Tin ana nil tai ti chu. Thudih dih kasei uva ahile, nasopipa umna lai pa chu hin pui uvin atin, nasei bangma kahin pui uva ahile tia hi suhchang dinga nakoi kit ham? Tin Yehuda chu hung kipan tai ti chu. Ahile cha chu Yehuda in jong Yosef chu hiche vang hi akidoi lou ahile tha ding agu tai ti chu. Kidelpi jing ding agu phat chun Yosef in jong kei hi thina thei dinmuna ding kahi tai ti akihet phat chun asuhte jouse asoldoh in, Egypt mite jouse, army jouse, guard jouse, bodyguard jouse asoldoh in tin hijou a chu ama jong hung kiphongdoh ahi ta chu. Yosef, nasopipa najuhdoh u, Yosef, nasopipa u chu kei kahi, tin ahung kiseidoh tai ti chu. Hiche pettah a chu Yosef in chance ala, advantage ala thei chu ipi ham? Lunghanga, hitobang banga hi neina juh u, najah u chalou ham? Tia hi apho thei ahi ti chu. Hichuban jongle Yosef in asopite ajumso nom lou jeh a chu Egypt te masanga, bodyguard, guard ho masanga ajumso nom lou jeh a chu asoldoh ahi ti chu guard ho sese chu. Zohar lekhabu in ipi asei em ti ahile, hitobang matzav ho chu, hitobang situation ho a chu, amevater, akisurrender pa hi ajou ahi ti chu, hamenatzeach. Hu hamarviach ti chu. Hitobanga surrender, ama dihna a kisurrender mi kiti chu, Pathen in pi kama ale sang sanga adit ding ahi ti chu. Hitobang ma chu Zohar lekhabu a hu thusim khat kisei intin, Rabbi Abba kiti pa hin gal a pat a hi mi khat amu intin, hiche mipa chu kemcha chunga lum ahi chu. Mun ong lah khat ahi. Alup chu akoma chun gol ahung nge ti chu. Gol chu achulih dingin ahung nge ti chu. Ama chun aga huhdoh thei jing lou ahi chu. Mun gamla tah ahi jeh chu. Ahile hiche gol chun achuh got chet, achuh got kon chet chun gancha dang khat ahungin hiche gol chu ahung pet lih e ti chu. Chuphat na mipa chu ahung kithou in ahile, akoma gol thisa amu ahi chu. Alupna kemcha chunga pat ahung thodoh doh, ahung dindoh doh chun akem chu akitang lha in, akilih suh in, mol a pat chun akitang lha tai ti chu. Hichea chu Rabbi Abba hin thil ni ajildoh chu ipi ham ti ahile, gol in achuh lih ding lai a pat a save doh. Skila. Kol a kitang lha ding lai a pat a hung kisave doh ahi chu. Chuphat a chu aman jong ahe nom tinten in ahin jon phei tai ti chu. Ahungin ahung dong tai ti chu mipa chu. Ipi thilpha mong mong nabol a hitobang merit hi nanei ham? Tin ahung dong tai ti chu. Khat pan jong, ka merit nei dinga ka ginchat chu, jan ka imut ding kon hen lang iti la hijongle ka imut ding kon seh le eisulunghang jouse, ka chunga thil bolkhel nei jouse hi ka ngaidam masa ji ti chu. Ka ngaidam lou le ka imu ngai poi ti chu. Mi ka ngaidam masa teitei hi ka chunga lunghang hen lang kei amaho chunga ka lunghan hijongle ka ngaidam masat jou teng le bou ka imut ji ahi ti chu. Ka mona hihen lang ka mo louna hijongle ka ngaidam a jou teng le bou ka imut ji ahi ti chu. Hichea kona chu Zohar lekhabu in akisurrender, amo louna, ama thipna hi jeng jongle, akisurrender ahile, Pathen Inpi kam a, hiche ho jouse sanga len jo chu le dit ding ahi ti chu. Ale Rabbi Israel Misalan kitipa khanglai a hi pasal khat jinei di um intin, hiche jinei di pa hi kivahna hahsa ahi chu. A Rav pa koma gachen tin hile, Rav pa in jong, hitia hahsa nahi ahile, sokhet jil in ti chu. Sathatna. Sokhet jil le chun, sokhet jil in lang certificate kilah doh le chun, mun tina nathat thei di ahi, mun tina parnasa nei thei di ahi ti chu. Ale khat pan jong, sokhet chu hoiya kajil ding ham ti chu. Chen lang Rabbi Israel Mishlang kitipa, Misalan kitipa koma chen lang, aman certificate nanpe ding, ama koma najil ding, exam nagabol ding, certificate nangkilah doh ding ti chu. Achu Rav pan jong address ape a, che ta chu mang, train a tou ahi chu. Pasal pa jong chu. Train a touna hi ipi ti tam. Umchan hoi, ani umchan hoi behseh lou ahi chu chapang, hiche pa, hiche mipa chu. Ale a train touna hi tehsepu themkhat hin lekhabu asim a window panga tou ahi chu. Aman jong window panga tou tehsepu pa koma chu, window chu naga hon thei dia, saval behseh ti chu. Khat pan jong, tehsepu pan jong window chu hon ahi chu. Chomkhat jou a chu train hung hat phat a chu, ipi ta hiti lou lou a chu nahon ham. Themkhat kha kit tang o ati chu. Hui themkhat hung lut mei mei ahi jongle phaseh nei chu. Atin tin akha sah kit e ti chu. Ati tehsepun jong asei bangma bolpi kit e chu. Tia chu train a tou sung sese uva chu solchah le anei chu. Mipa in tehsepu chu. Ale, alhunna ding khu ahung lhun phat na hi, train station a hi, vetna hile mi asang sang hi dim jing ahi chu. Ama jong lungdong ahi chu. Ipi kin, ipi function um dan ham tia mipi ho chu adoh ahi chu, adoh ahile mi ho chu, mipi ho chu ipi aseipi ham. Nahet lou ham tiu ahi chu. Rabbi Israel Mishlang kitipa, hiche lai khoa sot thimpi kakhol jin doh, tua hung kinungle, welcome dinga hung kahi ve ti chu. Achu aman jong, chulai khanga chu mi camera e, PTA um nailou ahi chu. Chua chu itobang Rav chu itobang amel ham, kihe nailou ahi chu. Phat chu aman jong Rabbi pa mel chu gavet ahi chu, koi lom, itobang lom lom ham tia gavet ahile, train a hung tou a, asol lele pa, window khah ding, window hong ding, asol lele pa chu nahi ahi chu. Ei ha. Ama koma sokhet jil dinga hung hi a. Alamkah lah a aman akijum suh ahi ta chu. Hiche phat na chu, amel amu ngam lou phat na chu, lhakhat lang hi akhosunga chu tham den a, akisel den tai ti chu. Lhakhat lhani jou hin agache tai ti chu. Kamel hung haimil tante tin. Gache in tin ngaidam athum ahi ta chu. Ale, Kivod Harav, hiti tia kana bol chu kahet lou jeh hin, nei ngaidam in, nei ngaidam teitei in ti chu. Ale Rav pa in jong, hiche chu achom in koi phot lang. Ipi jeh a nahung ham tia adoh ahi ta chu. Aman jong asei chu. Sokhet jil dinga, sokhet exam bol dinga, certificate ladoh dinga kahung ahi ti chu. Ta chu Rav pa in jong exam bol ahi ta chu, a test ahi ta chu. A test le hei ha. Question khat a khat cha het lou ahi ta chu. Ta chu Rav pan jong, hiti lom lom a imacha het lou lom lom ahile certificate kahin pe thei lou ding ahi. Hijeh a chu ipi kan bol ding ham, na jil ding, sokhet them tah khat toh kan toukhom sah a kan jil sah ding. Hoitah a na jil ding chu teng le certificate ka pe ding nahi ati chu. Rav pan jong jil sah e chu, ama sum a, ama pocket money a pat a hi Rav dang khat agoi a jil sah e ta chu. Ale, ajinu in jong, Rav pa, Rav Israel jinu in ipi asei ham. Tulai banga sum hah lai tah a, train a hitabanga nan jumsu, hitabanga nuisat tah a nan bol khat, nangin hitia hi phatah a na bol ati chu. Rav pa in ipi asei ham. Hitabanga thilse eibolpeh a, ken levater ka bol a ahile, koi ham akipah jo ding. Ati chu chat lang khat a, ning lang khat a ka koi doh a, thil phalam joh ka hil ahile, kei joh a marvia ka hilou ham ati chu. Hitabang ma a chu, hitabang ho bang chu leiset pumpi hin Lincoln, revenge lah ding kiti hi mi jouse thanom e chu. 613 mitzvot a chu ipi kisei ham. Lo tikom velo titor ati chu. Lo tikom chu revenge la hih in lang. Velo titor. Velo titor chu revenge la hih in tina mama ahi chu. Phul hih in lang revenge la hih in tin ahi chu. Revenge la hih in lang phul hih in tin ahi chu. Ale chu chu ipi jeh a avel vel a repeat kibol ham. Revenge la hih in ati le kihe jing ta chu la. Ipi jeh a avel vel a velo titor ati kit teitei ham ti chu. Hiche mitzvah hi, 600 mitzvot lah a hiche mitzvah pa hi boldohna dinga hi vantil level phah ngai e ti chu. Phah ngai e chu. Ahivanga i Torah uva 613 mitzvot lah a hitabang mitzvah hung kipe thei ahile chun, i Torah sung uva kijih thei ahile chun, i bol thei diu tin ahi chu. Bol mo um poi tin ahi chu. Ale, tua Yosef a kona chu jildoh thei kit chu ipi ham ti ahile, lo tikom velo titor. Revenge la hih in ti chu. Na dih na hi in lang ipi na hi jongle, revenge la hih in lang phul hih in ti chu. Na inkompa hin nikhat, na inkompa koma hin nikhat. Ipi ham, thi kilkilna electric a ho na ga thum e chu, khel dinga. Na ga khel ahile, na inkompan anei, nahet nei chu. Ahivang nan pe nom lou e chu. Asit dei dei jeh, asit dei dei lou jeh a. Hin suse khan nate ti a kichat jeh a chu nan pe nom lou e chu. Nang jong na thum tin ten e chu, lungset ten nei pe teitei in, nati teitei e chu. Ale, khat pan na pe lou teitei e chu. Nan pe dih lou e chu. Achu na kinungle a nang jong screwdriver a bou na kihe kit nei ta chu. Ale lhakhat lhani jou a hi thil hehna na ga thumna pa, nan phalpi lou pa hung in tin, na inkompa hung kit na, lhakhat lhani jou a hi na car ahung thum e chu. Ven, emergency a, ka jinu hospital a ka pu teitei ngai in, kei ka car la puncture in, emergency hin lungset tah in gari nei khelsah in hung ti e chu. Ale, hicha chu nang jong achot tamat na thum mai thei e chu. Amasa a, na thi kilhehna ka hung thum ahile na phal lou. Ken ipi khohtah kapeh di. Te nachop toh namat nathum mai te chu. Ahivanga ti chu bol hih in te chu. Ahivanga Torah thu nan geldoh chu. 630 mitzvot na lo tikom revenge la hih in ti pa nan geldoh chu. Revenge nalah lou chu. Napeh chu. Ti chu nageldoh jeh a. Revenge lah lou ding ahi ti nageldoh jeh a napeh tah chu. Napeh tah. Ahivanga napeh jou nunga ipi nasei am? Vetang, nang toh kabah lou dan chu namu tah tua chu. Lhamasa lai peh a nang koma thil kahung thum ahile na-it. Ahivanga ken ka-it lou namu tah. Chujong chu revenge ahi te chu. Lo tikom, ve lo titor te chu. Lo tikom pa nabulhit na chu, ahivang chu lo titor pa nabulhit talou chu. Napeh lou tabang bang hi jing e, na lev sunga, na heart sunga, nakoi den den tabang hi chu. Peh chu napeh, ahivanga, amasa neipeh lou ken, nangin neipeh lou vang ken kapeh nakihet tah, nati chu. Lo titor ahi te chu. Hiche mitzvah pa hi Rambam in, tua mitzvah isei chu, Rambam in ipi asei em ti ahile, leiset chunga dinga natna jouse antibiotic ahi te chu. Hiche mitzvah pa hi, olam haba isan diu bouseh hilouvin, hiche lai leiset mama a jong itahsau damtheina mama ding ahi te chu. Natna, dammona, veisetna kiti ho hi, hoiya hung kipan ham, lungna a gelval jeh. Min chunga thilse abol ho, ahilouleh mi nathangthip ho, chuho tabang ho, na gelval behseh jeh a nadammo ahi te chu. Hijeh a chu hitabang chu neilou a, lo tikom revenge lah ding jong gel lou, phul ding jong gel lou, achamcham ba. Lungning sel a kipah tah a hinkho mang ho chu, hiche kalval a antibiotic hoi chu umpoi te chu. Hiche mitzvah pa hi ibulhit ahile, ijo ahile, olam haba a jong chanvo kinei. Olam haba bouseh hilou a, hiche lai leiset a nom kisa ahi te chu. Hichu hoiya pat a kijil doh ham? Tuchung parasha uva Yosef ahung kiphondoh jou a chu, kapa dam nalai em te chu. Apa dam damlou hetlou. Akimuto tilouva pat a chu, apa dam nalai em ti adohdoh jing hilou. Khat ten kapa dam e, kapa dam e, ati ti jing u chu la. Ahile tua chu ipi khoh ta, athahdoh kit khelkhel ham te chu. Ipi jeh a adoh kit khelkhel ham iti ahile, apa adam, adamlou chu hetna chu hijongle, adoh kit khelkhel na chu, asopite chu ahil nom ahi te chu. Tunia Binyamin hi, Binyamin kanungpui lou uva ahile kapa hi, kapan pul adou a thilo ding ahi ti hi nalungkhampi uvin. Hinla kei nei najuhdoh uva chu nalungkham lou u ham te chu. Achuti ahile, hiti chen geipi, kum 22 jen jen pi, kapan kapul adou chu, damdam nalai hinam, hatjou nalai hinam, atina hi ei chu. Nidang a hinkho toh tua hinkho, adam thei dan. Kibang bang nalai hinam ti adohna ahi te chu. Chuti ahile chun, puldou mi, lungkham mi, thangthip mi, kiti ho hi, adam thei pouve ti chu. Ale tun, Yosef in asopite chu ajumso nom lou jeh a, insunga, room sunga pat a chu Egypt mi jouse asoldoh ahi chu. Kijumso lou jeh a hi itobang thilpha potdoh am? Busa. Mi jumso lou jeh a Beit Hamikdash kisah lou. Example a, Rachel in asopinu Leah ajum ding deilou jeh a, ajumna dinga kona huhdoh a secret thu ahilpeh. Tamar in Yehuda ajum louna dinga asiman apeh pa chu, hiche tenggol le hiche petilim ho hi, ketonit ho hi koiya ham, ati chu. Nahet le phan tin, nahet lou jongle phatante, ati chu. Hiche nao kavopna jeh hi, hiche neipa jeh, hiche neipa chu nang nahe, tia kaphul lou ahi chu. Kajumso lou ahi chu. Nahetna ahile ati ahi chu. Hichea chu Tamar in ahet lou a, akihetmosah ahi jongle, kahe, kei a ahe ati lou ahi jongle, kipedoh jeng ahi ati chu, akihalvam dinga chu. Ready sa um ahi ati chu. Akiphondoh le pha, akiphondoh lou jongle la, ei kihal lih tante ati chu. Mi kajumso sangin tia. Chujeh a chu Beit Hamikdash hung kisah lou ahi chu. Amani in mi jumso ding, mi jum ding deilou jeh a, amani akipehdoh leu jeh a, Beit Hamikdash a menahel ding, Beit Hamikdash a manager ding, Beit Hamikdash hin putup ding, hin vekol ding le hung kisahna ding, hung kisemdohna hung hilou ahi chu. Rachel a pat a Binyamin, Binyamin gamsunga Beit Hamikdash hung kisa. Yehuda koi o. Yehuda toh amounu jal a kona Perez toh Zerah hung potdoh chu la. Perez khanggui a pat a Boaz, Boaz a pat a David Melech, David lengpa. Kijumso lou jeh a Beit Hamikdash din lou, kisah lou. Kijumso jeh a Beit Hamikdash kisuhset lou ahi chu. Bar Kamtza te thusim chu. Kijumso jeh a na. Beit Hamikdash kisuhset lou ahi chu. Chukit jongle, ipi jeh a Yehuda in, Yehuda mounu in, Haker na haketonet ti thucheng chu akoma ahin seilou thei ham? Hiche hi koiya ham? Hiche ponsil toh, hiche khaogui toh, hiche tenggol hi koiya ham? Nahet kha am? Tia amounun adoh thei ham ti chu. Midah keneged midah ahi ti chu. Yehuda in parasha masa lang peh a, Yosef songkhol thisan anu a, apa Yaakov avetsah e chu. Apa Yaakov koma achoi a, Parashat Vayeshev, Lamed Zayin, Lamed Bet. 37 verse 32 na chu. וישלחו את כתונת הפסים, ויביאו אל אביהם, ויאמרו, זאת מצאנו, חכר נא הכתונת בנך היא אם לא, ti chu. Yosef sopite chun Yehuda angansea uva, Yehuda khut a apeh uva, Yehuda in apa Yaakov koma hungin tin, hiche songkhol chul hi nahet kha eimo, nachapa a khat ham, tin ahung dong e ti chu. Ale, hichea chu Yehuda in athusei chu ve leu chun, ven, hiche songkhol hi nachapa Yosef, nachapa Yosef chu sa in ane in athat lih tai tia gasei lou e chu. Koi ham asei chu, san ana tai ti chu. Koi ham asei? Yaakov in asei ahi ti chu. ויקרא ויאמר כתונת בני חיה רעה אכלתהו ati chu. Ti chu koi sei ham? Yaakov sei ahi chu. Aman direct tah, straight tah a Yosef chu atha jing lou ahi chu. Straight tah a gancha ten ane lih tai, athat tauve tia asei jing lou ahi chu. Yaakov ama le ama in achapa chu sa aneh asah ahi chu. Chujeh a chu ama chunga hung chu intin, amounu in, הכר נא הכתונת הזאת ati chu. Hiche von le, hiche songkhol le, hiche tenggol hi nahet kha eimo, ati hung ti ahi chu. Ale tun. Hichea kona Yosef toh Yehuda asopite ho ahung kinel jou uva, Yosef ahung kiphondoh ahi. Nasopiu, najohdoh sau, Yosef chu keima kahi, ti ahung kisei chun, amaho loi hin, asopiten, sei ding hepouve ati chu. Jung uva ahi chu. Jachat kisa uva ahi chu. Kiphatlam uva ahi chu. Hitobang ma chu eiho jong, אוי לנו ליום הדין. Hiche hin avetsah chu ipi ham iti ahile, עולם הבא ithi tengule, thutanna a ihung din diu nikho vetsah ahi ati chu. Hiche tengle chun mihem masanga bon, Yosef sopite mihem masanga bon sei ding hetlou uva ahile, Pathen masanga iti sei ding het mong mong diu ham ati chu. Yosef in Benjamin nanpui suh uva, Benjamin kanungpui lou uva ahile kapan pol adou lih ding ahi, nati thei uva ahile, kei nei najohdoh uva chu kapan pol adou ding lam nahet, nagel phah lou ham ti ahile, sei ding hetlou uve chu, Yosef sopiten. Hichea kona chu eiho jong ithi tengule, mihem masanga bon sei ding kihelou a, Pathen masanga iti sei ding het diu ham ati chu, ליום הדין a chu. Example a khat hin pe leng. Taona jouse hi, thil jouse hi timing um ahi chu, taona jouse hi. Shacharit chu jingkah naman ngai. Mincha chu sun kima, suna naman ngai. Arvit chu jana naman ngai ahi chu. Shacharit chu suna naman theilou ahi chu. Jingkah nilhah a Kiryat Shema nasei ding kiti. Jingkah a Kiryat Shema sei ding chu a timing um ahi chu, calendar ve chet chet tang. Calendar khu ve le chun Kiryat Shema sei phat timing khu niseh a kikhel ji intin, pung 9 minute 15 ti taute. Pung 9 minute 15 chen bou chu Shacharit jingkah Kiryat Shema nasei thei chu. Nisoh a pat pung 9 gei chu. Hijeh a chu a timing um hintin, a timing chet chet a nasei lou ahi chu. Nasei talou ahile, ליום הדין, nathi tengle ipi nasei ding ham ati chu. Nathi teng mi khat pa jong chu, Pathen in adoh ahi chu. Ipi tia ahile, Kiryat Shema a timing chet a nasei lou ham. Aman jong, Pathen in nahet chu la. Janhi chu khatuna kache, khatuna chu halakha dungjui chan a kibol. Numei pasal kilheh khen chet, neh nang kilheh khen chet, lam jong lam khom lou, tou jong tou khom lou. Halakha dungjui chan a khatuna kibolna a khatuna, khatan toh vekala. Mounu le moupa kipalhah dinga khatuna kache. Pung 1 la kahung kinungle. Pung 2 le keh a ka imut pan. Ka imut gei jeh a chu katho gei, jeh a chu timing tah a kasei lou ahi ati chu. O, Pathen in apha e le. Chuti ahile, hapta masa lang peh a chu, navetsah inge hungin, ati chu. Pathen vetsah chu, screen a vetsah chu. Vetang che. Jani khatna na chi masang hapta masang lang peh a, hapta khat masang lang a. Jan pung 2 a na imut, pung 2 le keh, pung 3, pung 2 le keh a na imut. Ahivanga jingkah matah a, jingkah pung 4 a na tho. Pung 5 le tiul na chi diu ahi jeh a. Tor na chi diu, na loite ho toh tor na chi diu ahi jeh a, pung 4 le keh a na tho na mu ta. Khatuna a na chi a, pung 2 le keh a na imut na, pung 10 lang a na kitho. Ajeh chu khofes suti na hi jeh a. Ale, chi masanga chu, hapta khat masanga chu, pung 2 le keh, pung 3 vel a na imut na, pung 4 le keh a na tho, pung 4 a na tho chu la. Tiul ding jeh a. Cha chu sei di he poi te chu. Ipi sei ta di. Ale tun. Eiho jong chuti ma hi chu. I thi teng le ipi kisei di. Thudih dih hung kidoh teng le. Ashla Kadosh in. Pathen in leiset ahin sem a kipat a chu 12 mangcha leiset asem hilou ham. Lha jong 12. Mazal jong 12. Nikhat a pungkal jong 12. Jan a pungkal jong 12. Hiche ho chu mangcha chu nam 12 jong hi ana semsa ahitai ti chu. Israel nam 12 um ding jong hi ana semsa ahitai chu. Achuti ahile nam 12 chu loupi mama jing tin ahi chu. Pathen thilsem toh kisai. Pathen thilsem, leiset hin sem. Continue hin bol ding toh kisai tin ahi chu, kijop mat tin ahi chu, nam 12 chu. Pathen in leiset asem, asem chai lou. Akeh khat a koi. Akeh khat hin sem chai ding chu koi ham, nam 12 te ahi chu. Nam 12, number 12 a leiset asem ahi jeh chu number 12 mama in ana bulhit din. Akoi in tin. Chuti ahile nam 12 chu poimo mama jing tin ahi chu. Ve leu chun. Tshuva hin bolna ding.